Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Jen di sini. Di video kali ini saya akan membagikan tutorial cara mengubah atau mengatur efek suara di HP Poco C75. Nah, teman-teman, efek suara ini bisa kita manfaatkan saat kita mendengarkan musik, menonton video dan lain sebagainya yang berhubungan dengan suara, teman-teman. Nah, kalau kita ingin mengubah efek suara di HP Poco C75, caranya kita bisa masuk ke setelan seperti ini. Setelah kita berada di setelan, kita scroll saja ya teman-teman. Kita cari pilihan suara dan getaran. Setelah ketemu suara dan getaran, kita ketuk suara dan getaran seperti ini. Kemudian di suara dan getaran, di sini kita scroll saja, kita cari pilihan efek suara. Nah, di sebelah sini teman-teman. Kita ketuk efek suara. Selanjutnya di efek suara, di sini ada beberapa pilihan. Ini untuk efek suara sistem, teman-teman. Kalau kita ketuk di sini hanya ada satu, Xiaomi suara. Tapi kalau kita ingin mengubah yang lainnya di bagian equalizer misalnya, teman-teman, di sini kita ketuk equalizer grafis. Secara default dia berada di custom. Bisa kita ketuk saja seperti ini. Nah, di sini ada beberapa pilihan efek suara ya, teman-teman. Ada efek suara rock, kemudian jazz, pop, klasik dan lain sebagainya. Kita tinggal tentukan seperti ini. Ini rock. Untuk pengaturannya di bawah sini, teman-teman. Ini jazz, klasik, metal, dan tinggal sesuaikan dengan keinginan kita. Kalau custom seperti ini, kita bisa mengatur sendiri. Tinggal sesuaikan seperti saat kita menjadi operator sound, teman-teman. Nah, seperti ini. Tinggal sesuaikan saja. Saya tidak ahli dalam pengaturan efek suara ya teman-teman, atau equalizer. Jadi saya nolkan saja semua seperti ini. Nah, daripada suaranya tidak enak, mending saya pilih yang sudah ada di atas ini. Saya lebih suka yang pop, teman-teman. Jadi saya akan pilih pop. Untuk menyimpan efek suara yang kita pilih, kita hanya perlu kembali. Nah, efek suaranya sudah berubah, teman-teman. Jadi untuk selanjutnya, saat kita mendengarkan musik ataupun video, dia akan menggunakan efek suara yang sudah kita atur. Seperti itu ya teman-teman, cara untuk mengubah atau mengatur efek suara di HP Poco C75. Semoga bermanfaat. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.